Nthawi imene anali woyembekezera akuti akabadwitse mwana, ndiye magetsi adadzazima, nchifukwa chake padadzabwera imfa ya mwanayo komanso mayiyo. Ntchito imene ndidadzipereka chifukwa chonena kuti nditamva kunena kuti magetsi akuzimazima chifukwa cha ife kutha chilengedwe, ndiye mavuto amene timakumana nawo kuchipatala poteka pa munthu wanga, ndidaonanena kuti nkwabwino kusiya kudula makala, kwabwino kusamalira chilengedwe kuti tikhale ndi magetsi odalirika. Mpulogalamu imene taphunzira zinthu zambiri. Ineyo ndimati ndikafesa mitengo ndikakadzala, monga kuteteza nthaka kuti isakokololoke, kutseka dzigwembe, kudzala vetiva polima akalozera, komanso mbali yoteteza onena kuti madzi asapite kutchire kukaononga magetsi. Chifukwa inalipo 6,000, ndiye ndimathanso kugera anthu ena amene amadzala m'manyumba mwawo, komanso kudzala ineyo kukadzala ku sukulu. Ku sukulu timakhala ndi milimo, zitseko komanso mbalawala zapadenga, timadula mitengo athu yomwe ija kumathandizikira, komanso mithunzi kuti anawo atha kumakhala akachita break apeza mthunzi, komanso pakakhala popita pamalo pamakhala pabwino kuti madzi akhale tsogolo akupitiza zimenezi kane ntachoka. Ine ndine mzimayi wodzidalira pandekha, monga ndidalembera pakhomapo.